Sé bhur mbeatha thar n-ais anso dtí Baile an Aba agus an tarna cluiche leathcheannais i gcomórtas Craobh Shóisir Peile na hÉireann 2025 idir Chill Chainnigh agus Londain. Tá an chéad cheann buaite níos túisce ag Nua Eabhrac. Beidh siad san i bPáirc an Chrócaigh Dé Domhnaigh sa chluiche ceannais ach cé a bheidh leo? Sin í an cheist atá le freagairt anso fé teas millteach na gréine agus tráthnóna álainn anso. i mBaile Átha Cliath ag Lár-Ionad Forbartha Chumann na Lúthchleas Gael i mBaile an Aba. Bhuel, tá deis againn an súil a chaitheamh chun cinn roimh tús na himeartha ar an dá thaobh a bheidh ag dul chun páirce agus tosnóimid le Cill Chainnigh. Sé Karl Downey a thosnóidh sa chúl agus tá aonad láidir cosanta os a chomhair amach, Oisín O'Reilly, iar-iománaí le Cill Chainnigh Ciarán Wallace agus Ned Kerwin ansan, an fear eile sa líne lánchúil. Bhuaigh Dara Hartley Craobh Idirmheánach na. an chontae i mbliana lena chlub, an Gleann Mór, agus tosnóidh sé sa líne leathchúil, taobh le Nathan Sherry atá mar chomhchaptaen agus Harry Roche ar an dtaobh eile. Beirt láidir i lár páirce ag Cill Chainnigh le Alex Cass agus Ger Malone agus tosaithe maithe acu. Bí ag súil le taispeántas maith ó Tommy Coogan, Walter Walsh, iarimreoir rugbaí, agus Dylan Simpson sa líne leath-thosaigh agus an líne lán tosaigh go maith inniúil ar na cúil a aimsiú, James Carroll, Caleb Roche agus an fear istigh sa chúinne, caitheamh uimhir 15, Fionn Cody. Tá aon athrú amháin déanta ar fhoireann Londan agus tagann sé sin sa chúl le Caolán Doyle ó Chumann Naomh Ciarnán istigh in ionad Gavin McEvoy. Dála Chill Chainnigh, tá cosantóirí láidre ag Londain, Jack Power, Patrick O'Connor agus Eoin O'Reilly láidir ins an líne lánchúil. Tosnóidh Eoin McGivney, Ryan McCready agus Donncha Byrne sa líne leathchúil agus arís an captaen i lár páirce, sin é Noel Maher, taobh le Conor Redican, beirt cumasach i lár na páirce. Arís tosaithe maithe sa líne leath-thosaigh do Londain, tosnóidh Matthew Joyce, Christopher Morris agus Matthew Tierney agus an líne lán-tosaigh breabhsach sin istigh, Ryan Carney, Seán Hickey agus fear eile ó Chumann Naomh Ciarnán, sin é Ali Carney. Sea, tá na sluaite bailithe isteach anseo tráthnóna agus tá sé ina thráthnóna álainn grianmhar le teas agus brothall fós againn anseo agus an dá thaobh seo ag iarraidh dul ar aghaidh dtí cluiche ceannais na hÉireann a bheidh ar siúl Dé Domhnaigh i bPáirc an Chrócaigh. Dar ndóigh Londain ag teacht isteach mar bhuaiteoirí ar Craobh na Breataine. Thugadar an lá leo i gcoinne Warwickshire ag deireadh an Mheithimh i bPáirc na hÉireann i mBirmingham. 1-14 le 1-13, Conor Redican a fuair an cúilín cinniúnach in am breise ins an cluiche sin chun an bua a thabhairt dóibh. Ach bhí bliain mhaith ag Londain chomh maith. Cuimhnigh, thugadar leo Craobh Chorn Christy Ring níos túisce i mbliana agus an ceann is fearr ar Dhoire i bPáirc an Chrócaigh. Ach tá na peileadóirí anois anseo tráthnóna agus iad ag iarraidh dul thar n-ais go dtí an cluiche ceannais le Londain os comhair na mbuaiteoirí. Dar ndóigh, chas Londain agus Nua Eabhrac sa chluiche ceannais anuraidh agus beidh le feiscint cé bheidh ag dul ar aghaidh dtí craobh na bliana seo. Cill Chainnigh ag teacht isteach le dóchas, obair mhór déanta le foirne forbartha agus mar sin fé aois agus an slua ag seasamh anseo i mBaile an Aba don amhrán náisiúnta, Amhrán na bhFiann. Sea, gach rud ullamh anseo don tarna cluiche leathcheannais. An réiteoir tráthnóna ná fear contae na Mí, sin é Andrew Smith ó Dhomhnach Seachlainn agus taobh leis ar an líne don chluiche beidh Alan Kyne ón Iarmhí agus James Foley, Ceatharlach agus Kieran Olwell chomh maith ag cabhrú leo siúd agus leoithne na gaoithe ó thaobh na láimhe clé isteach dtí taobh na láimhe deise agus sin ag faire amach anseo tráthnóna agus sa chéad leath. Beidh sé sin ag taobhú le Cill Chainnigh, dar ndóigh na geansaithe aitheanta mar a bheadh ag beach ar Chill Chainnigh, an dubh agus an ór acu sin, agus ansan Londain leis na geansaithe uaine nó glasa anso tráthnóna i mBaile an Aba. Táimid ullamh agus nach mór réidh i gcomhair tús na himeartha, 30 nóiméad an taobh agus an pheil agus an clog tosnaithe ansan ag an réiteoir. Seilbh buaite ansan, an fathach fir Walter Walsh in ard a chuaigh sé ansan. Modh díreach ach an ceann seo rófhada agus ag an deireadh glanta ag Caolán Doyle atá istigh sa chúl tráthnóna do Londain. Deis acu siúd teacht anois tré Ryan McCready ó Chumann Tír Chonaill Gael. Ag iarraidh breith air ansan tá Cill Chainnigh ach ag an deireadh fágfaidh siad fé Ryan Carney. Leoithne na gaoithe mar a deirimse sa chéad leath ag Cill Chainnigh tá teas agus brothall ón diabhal ar fad anseo i mBaile an Aba. Cill Chainnigh ag déanamh dóthain ansan é sin a smachtú agus obair mhaith cosaint ansan ag teacht isteach. Mídhleathach ansan a bhí Conor Redican agus ciallaíonn sé sin an cic saor le teacht ag Cill Chainnigh agus deis acu siúd dul ar an scóráil anseo. Oibrithe tríd go dtí an fear lár páirce, sin é Ger Malone ó Mhuileann an Bhata. Craobhacha peile Chill Chainnigh thart cheana féin i mbliana agus tá deis anseo seo ag Harry Roche. Cabhair ag teastáil ansan, an pheil ag sciorradh uaidh ansan, tá an pháirc ar fheabhas an domhan, an féar b'fhéidir ag dó níos mó ná aon rud eile ach an réiteoir tar éis é sin a stopadh agus bhí sárú anso ó thaobh rialacha, ní raibh go leor thar n-ais agus an maor ag faire go géar, níor tharla sé sa chéad leath, tá sé tarlaithe ansan, ní raibh dóthain daoine thar n-ais ansan agus ní raibh triúr os comhair triúr agus ciallaíonn sé sin go bhfuil an cic saor le teacht ag Cill Chainnigh agus deis éasca scórála ag tús na himeartha ag na Cait ins an cluiche leathcheannais sóisir. Ceann seo díreach os comhair an chúil. Tógaint a chuid ama. Ceann seo tomhaiste go maith ag James Carroll. Agus an chéad phointe aimsithe anseo tráthnóna aige. Tá sé Cill Chainnigh tar éis a gcuntas a oscailt. Cic amach díreach síos tríd an lár ag iarraidh dul chomh fada le Christopher Morris. Ach ní éiríonn leis agus Cill Chainnigh tosnaithe níos fearr anseo. Seo chugainn anois an fear lár páirce Alex Cass. Roinnt imreoirí ag taispeáint ag lorg na peile. Brú ar Londain ag an tús. Thar n-ais anseo dtí Dylan Simpson. Ceann cliste go dtí an taobh seo smachtaithe ag Caleb Roche. Roche ansan ag féachaint ar na roghanna. Pasanna gairid ach tá siad ag oibriú. Deis eile ansan ag James Carroll. Fuair sé cúilín ó chic saor ach tá an ceann san ag casadh agus go liobarsach ar dheis agus ar fóraoil an chéad deis ar strae ansan ag Cill Chainnigh. Ach cuimhnigh mar a deirimse tá siad ag imirt le leoithne na gaoithe ag séideadh isteach go taobh na láimhe deise ar thráthnóna samhraidh álainn ar fad. Caolán Doyle anois. Cic amach le teacht uaidh siúd agus an dealramh leis na daoine atá ag bogadh thíos fúinne gur dtí an taobh seo den pháirc a thiocfaidh sé. Ag iarraidh dul dtí Matthew Tierney b'fhéidir. Sin mar atá i gceist. Raibh sé thar Tierney agus ag an deireadh Cill Chainnigh ag bogadh go maith ansan. An fear lár páirce Alex Cass arís. Lámh in airde ansan mórthimpeall ach an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Nathan Sherry, comhchaptaen na foirne. Agus oibrithe tríd ag an deireadh go dtí Dara Hartley ón Gleann Mór. Féachaint ar na roghanna. Pas isteach ansan dtí'n cúinne agus obair le déanamh thíos ansan ag Tommy Coogan ó rogha Éireann. Tá an ceann san imithe thar an líne agus i bhfabhar Chill Chainnigh a bheidh. Thar n-ais a théann siad dul i dtreo Caleb Roche. Roche ag smachtú an lántosaí. Bogadh go maith ag tús na himeartha. Thar n-ais ansan dtí Alex Cass ó Bhaile Mhic Andáin. Dar ndóigh bhí bua maith san iomáint acu siúd anuraidh agus imríonn siad peil agus bródúil as freisin. Anois úinéireacht ar an bpeil gabh leis ón tús ag Cill Chainnigh anseo tráthnóna. Ger Malone trasna ansan agus foighne go leor le feiscint in imirt Chill Chainnigh go dtí seo. Deacrachtaí ag Londain an pheil a aimsiú agus tá deis ansan an preab b'fhéidir rófhada. Tharraing siad air sin agus ag an deireadh ábalta é glanadh amach anso dtí Donncha Byrne. Imríonn leis na Parnells. Agus an glanadh diaidh ar ndiaidh. Ag teacht spás cruthaithe ansan os ár gcomhair ag Ryan McGreedy. Arís fear ó Ghaeil Thír Chonaill. 5 nóiméad geall le bheith caite. Cúilín amháin ar chlár na scór agus é sin ag teacht ón gcic saor ag James Carroll. Isteach sa lár ansan le Londain ag lorg cúilín an chomhscóir. Christopher Morris fé bhrú ansan agus an-chosaint go deo ag Cill Chainnigh agus deis é sin a ghlanadh. Amach anois chomh fada le Dylan Simpson. Tá fuinneamh níos mó go cinnte in Cill Chainnigh sa chéad cúpla nóiméad. Formhór na seilbhe acu. Tommy Coogan an turas seo. Agus arís ag taispeáint Caleb Roche. Isteach sa lár ansan agus Walter Walsh. D'imir sé rugbaí le Cúige Laighean. Tá ciotóg maith ag an bhfear céanna agus tá scór maith ansan aige. An-iarracht ag Walter Walsh. Ach arís brú maith ag teacht ó Londain ach níor leor ag an deireadh. Leis an cic amach. Caolán Doyle agus fad go leor leis ach arís smachtaithe go hálainn ansan an marc léite ag Nathan Sherry. Tús maith anseo ag foireann Christy Walsh. Taobh leis mar roghnóirí tá Paddy McGonnelly agus Brian Sheerin, Andy O'Brien agus JJ Grace. Fir atá lán tugtha don pheil. Cé go n-imríonn siad sa tarna háit go minic san iomáint tá paróistí agus muintir agus clubanna atá thar a bheith dílis don pheil. Agus foireann mhaith i gceannas arís i mbliana Cill Chainnigh ar an dtaobh eile ansan. Paul Coggins mar bhainisteoir ar Londain arís agus Dave Byrne agus Paddy Bowes leis. An pas deireanach sin imithe ar strae. Caite, a deir an réiteoir, agus tugann sé deis rith agus ruathar ag Londain agus deis teacht ar an ionsaí. Anois bhí fear Londain sínte tar éis don pheil a bheith imithe ansan ach an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Luas maith ansan fé Ryan McCready. An pas tugtha tríd, tá na cosa bainte de siúd chomh maith. Seo deis anois ag Donncha Byrne leis an deasóg ach bhí fhios aige an soicind gur fhág sé sin an cos go raibh sé cam agus an chéad deis scórála ar fóraoil ansan ag Londain agus tá an maor istigh ag glaoch an réiteora, déanaimse amach. Sea, tá an tarna pheil amuigh ansan, caithfidh an cúl báire Karl Downey é sin a chur den pháirc. Ní raibh fonn siúlóide ar an maor dul amach ansan agus é a dh'fháilt. Agus ag an deireadh beidh an cic amach anois ag Karl Downey os na Seamróga. Sé sin muintir Chonaghy seachas Seamróga Bhaile Héil. Tá an buntáiste ansan tugtha ag an réiteoir agus tógtha go mear ag Nathan Sherry ach ní mór dó teacht thar n-ais agus fanacht don réiteoir. An tarna deis ag Sherry fear Bhaile Mhic Andáin. Leis an turas seo dtí Dara Hartley. An Gleann Mór a bhuaigh Craobh Idirmheánach Chill Chainnigh i mbliana. Tá céimeanna sa mbreis áfach ansan tógtha ag Tommy Coogan agus tá an réiteoir dian air sin sa tráthnóna, Andrew Smith. Londain anois ar an ionsaí agus luas fén gceann áirithe seo. Seo chugainn Conor Redican. An scór cinniúnach i gCraobh na Breataine aige siúd i gcoinne Warwickshire. Seo chomh fada le Christopher Morris ag taispeáint go maith istigh ansan. Morris, cabhair ag teastáil uaidh. Spás maith istigh ansan ag an bhfear lár páirce Noel Maher, sin é captaen na foirne. Ag an deireadh roghnaíonn siad teacht thar n-ais go dtí Redican babhta amháin eile. Imríonn a chuid peile leis an gclub Tara. Deis ansan ag Redican arís. Gan aon scór fós ar chlár na scór agus 8 nóiméad go leith caite. Dhá chúilín maith ag Londain. B'fhéidir go dtiocfaidh deis anois ag Christopher Morris. Spás agus roghanna agus deiseanna ag oscailt os a chomhair. Casann Ali Carney ansan agus tá an liúraigh ón lucht éisteachta ag insint go bhfuil scór maith aimsithe ansan ag Londain agus Carney ó Chumann Naomh Ciarnán ag aimsiú. Obair le déanamh aige ach chas sé agus gan ach soicind chun féachaint ar na cuaillí thar an trasnán. 2 in aghaidh 1. Leis an cic amach le teacht ag Karl Downey. Seilbh a choimeád an rud is tábhachtaí agus tá sé sin déanta aige go dtí Ger Malone. Thar n-ais le Cill Chainnigh. Bhí breá socair i ndáiríre bhí úinéireacht na peile acu geall leis an gcéad 10 nóiméad. Ach cúilín ansan díreach géillte agus deis ag na Cait teacht aon bhabhta amháin eile. Rith maith déanta ansan ag Hartley agus obair le déanamh istigh áfach ag Tommy Coogan. Tá an pheil smachtaithe agus tá fear lasmuigh. Imirt cliste anseo ag Cill Chainnigh. Thar n-ais dtí'n lán tosaí, Roche, babhta amháin eile. Feiceálach go maith sa chéad 10 nóiméad. Pas sin, bhuel, idir bheirt ach beidh fear Chill Chainnigh ábalta é a smachtú. Fad na talún ag an deireadh ag Alex Cass. D'imir sé le Scoil na mBráithre Críostaí le cúpla bliain anuas. Agus peileadóir maith is ea é. Anois dtí'n taobh so. Deis scórála ag teacht ag Londain, ceann san scaoilte agus tá sé sin thar an trasnán. Tá an dá phointe aimsithe ansan ag Dara Hartley. An-iarracht ar fad aige siúd. D'úsáid sé an ghaoth go maith agus Hartley ag aimsiú 2 phointe luachmhar ansan ag Cill Chainnigh. An-scór ar fad. Mar seo, 4 in aghaidh 1. Bhfuil freagra in Londain, sin í an cheist anois. Ceann san ag sleamhnú tríd, tá aonad láidir cosanta ag Cill Chainnigh go dtí seo. Tá an calaois géillte ag Londain agus cic saor amach anois le teacht. Rith agus ruathar mear ansan. Ríl iontach nua a chuireann luas agus a bhogann an cluiche ar aghaidh an-mhaith i ndáiríre agus úsáid an-mhaith bainte as na himreoirí ar fad as. Anois é Hartley arís atá ag teacht. Tá siad breá compordach le seilbh amuigh ansan. Tuiscint an-mhaith eatarthu. Deis ansan ag Walter Walsh, an fear mór ag gearradh tríd ach thóg sé céimeanna sa mbreis. Ní mór a thóg sé i ndáiríre, b'fhéidir ceann nó dhó ag an deireadh ach sé breith an réiteora. An rud is tábhachtaí ansan sin Andrew Smith agus tá sé tar éis an cic saor a bhronnadh ar Londain agus deis acu siúd teacht arís. Dosaen nóiméad caite. 4 in aghaidh 1. Slua mór bailithe isteach anseo. Tháinig Londain isteach ar an eitilt ag leathuair tar éis 7 tráthnóna aréir. Tá siad ag fanacht thíos ins an Carlton in Liffey Valley agus, bhuel, sin ceist, an mbeidh siad anseo agus fós páirteach Dé Domhnaigh agus, bhuel, beidh siad ag lorg taispeántas maith go dtí deireadh. B'fhéidir go bhfuil deis ansan le teacht, an ceann san le teacht ó uillinn an-ghéar, an cuaille buailte ansan, mí-ádh an domhain orthu agus Cill Chainnigh ábalta sin a smachtú ansan tré Tommy Coogan. Pas sin gan a bheith iontach, bronnta na seilbhe thar n-ais anso dtí Donncha Byrne. Amach a théann sé siúd go dtí Noel Maher, captaen na foirne ag Londain. Maher ag aimsiú scór den scoth ach ba cheart go mbeadh sé sin glanta roimhe sin ag Cill Chainnigh. An-iarracht ag an bhfear lár páirce, 4 in aghaidh 2. Noel Maher ag aimsiú obair le déanamh ach thóg sé an cúilín go snasta. Anois cic arís le teacht ó Karl Downey. Bhuel tá sé sin tar éis teacht de chiumhais na bróg aige agus a dhul thar an líne agus cúpla botún déanta ansan ag Cill Chainnigh cé go rabhadar socraithe go maith ag an tús. Tamaillín anuas, Londain ag teacht isteach agus ag teacht b'fhéidir dtí caighdeán níos fearr imeartha. Agus na buidéil uisce agus deochanna ag dul isteach fud fad na páirce anseo, thuigfeá é, tá sé millteach te. Iontach an rud é. Seo chugainn anois an deis. Matthew Tierney. Ceann gairid go leor aige siúd agus teann go maith istigh. Cosaint an-mhaith ag an deireadh ag Harry Roche agus deis aige siúd é a ghlanadh do Chill Chainnigh. Anois Coogan arís. Leathbhlocáilte ach seilbh coimeádta ag an deireadh ag Cill Chainnigh. Anois Roche ag dul dtí'n taobh thall agus triailfidh sé teacht isteach an taobh san. Maor ag faire go bhfuil go leor coimeádaithe thar n-ais ag an dá thaobh. Ins an taobh folamh den pháirc más maith leat ag an staid seo agus tá. Anois tá deis ag Dylan Simpson. Simpson fós, bhfuil beagán de chur isteach air ansan, an réiteoir ag scaoileadh leis, thar n-ais anso dtí Ger Malone. Malone le pas, bhuel ní pas é, tháinig sé den bhróg iomarcach agus an cic saor ag Londain agus rith agus ruathar mear tógtha. Réiteoir ag iarraidh dul thar n-ais mar go raibh cur isteach ansan air. Cluiche cóngarach go maith i ndáiríre. Tús níos fearr ag Cill Chainnigh ach diaidh ar ndiaidh Londain ag socrú isteach san imirt. Ceann san imirt tríd go dtí Conor Redican. Anois seans ag Ryan McCready. Ó, fear Londain sínte arís. Donncha Byrne. Thar n-ais dtí'n lántosaí Seán Hickey. Tá roinnt calaoise ag teacht isteach ansan ó Chill Chainnigh. An réiteoir tar éis an imirt a stopadh ansan agus ag an deireadh cóir leighis ag teacht isteach d'fhear Londain. Bhíodar ar an ionsaí. An réiteoir ansan Andrew Smith ag faire ag cinntiú go bhfuil fear Londain ceart go leor. Agus tá an clog stoptha anso. Tá ceathrú uair a chloig nó mar sin caite. Cóir leighis á chur ar Ryan McGreedy. Agus ag an deireadh is dóigh an maor ag iarraidh air teacht dtí'n taobhlíne don chóir leighis sin ionas gur féidir leis an cluiche leanúint ar aghaidh anseo. Más ea, McGreedy teacht an taobh agus an physio chun cóir leighis a chur air. Anois tá an cic saor le teacht ag Londain agus sé Noel Maher an captaen a thógfaidh. Fuair sé an cúilín deireanach dóibh. Tá cic maith aige díreach os comhair an chúil ach leoithne na gaoithe ina choinne. Cé nach mór é. Seo iarracht anois. Noel Maher ag taisteal díreach thar an spota dubh ansan. Ardchúilín. 2 phointe aige. Agus, bhuel, Londain go maith thar n-ais ins an imirt. Bhí sé cleachta roimh ré. Ana-scór ar fad aige. 4 in aghaidh 3. 4 in aghaidh 4 ba cheart. 4 in aghaidh 3, sin é, 4 in aghaidh 3. Ní hea, tá na figiúirí imithe ar strae. 4 in aghaidh 4, sin é go díreach. 2 phointe ansan ag Noel Maher, an dá chúilín deireanach aige. Táimid cothrom den gcéad uair anseo agus, bhuel, Londain ag socrú isteach diaidh ar ndiaidh ins an aicsean. Seo chugainn deis ag Matthew Tierney. Ach céimeanna sa mbreis. Tá an réiteoir Andrew Smith thar a bheith dian ar sin anseo tráthnóna. Deis istigh ag Walter Walsh do Chill Chainnigh. Fonn reatha air déanamh isteach ar an gcúl. Walsh, an féidir leis an gciotóg a dh'úsáid? Pas tugtha laistigh, b'fhéidir go bhfuil seans ar scór an ceann san ag taisteal agus tá sé ag Cill Chainnigh. Cúilín ag Fionn Cody. Sé Walter Walsh a chruthaigh. Dhein sé obair na gcapall roimhe sin. Ruathar maith déanta aige. Lean sé leis agus ag an deireadh an pas isteach dtí Cumann fear Chumann Shéamais Uí Stiofáin, Fionn Cody agus an cúilín aige agus Cill Chainnigh gafa chun tosaigh arís. Anois Cill Chainnigh tar éis an ceann san a bhuachan tré Nathan Sherry. Brú ar Londain titim thar n-ais chun é seo a chosaint. Pas ansan ó Sherry róbhocht ag an deireadh áfach agus léite go maith ag Londain. Obair sin agus an pas go maith go dtí Tierney. Seo é Matthew Tierney agus seo é Jack Power agus tá cur isteach ar Power ansan. Roinnt imreoirí in adharca a chéile ansan, tá teannas le brath, tá duais ana mhór dos na himreoirí a bheidh ag imirt i bPáirc an Chrócaigh a bheidh lán go barra ag staid éigin ar aon chuma Dé Domhnaigh i gcluiche ceannais sóisir peile na hÉireann. Tá Nua Eabhrac ann. Cé a bheidh leotha? Sin í an cheist. Tá am go leor le dul. Cuimhnigh, caithfidh toradh a bheith againn sa chluiche seo. Ag triail ar 2 phointe eile. Noel Maher. Maher, áfach, ar dheis agus ar fóraoil. Níl ann ach an tarna ceann ar strae ag Londain. An scór mar a bhí, 5 in aghaidh 4. Cill Chainnigh chun tosaigh. Agus an cic amach arís le teacht ag Karl Downey. Fad go maith leis an gcic san. Briseadh ag an deireadh thar n-ais ag Londain. Léite go maith ansan. Tá slua mór tar éis teacht chun tacú leo. Ag an dá thaobh i ndáiríre, an seastán lán ag Dave Howell agus Ali Carney. Pas nach raibh maith in aon chor, tuigfidh sé sin. Agus bronntanas de sheilbh é sin thar n-ais ag Cill Chainnigh agus deis teacht arís tré Tommy Coogan. Amach díreach thíos fúinne go dtí Ger Malone ó Mhuileann an Bhata. Malone le pas foirfe tomhaiste isteach ansan dtí Hartley. Fuair sé 2 phointe iontach níos túisce agus Cill Chainnigh ag troid Caleb Roche ansan agus tá na cosa bainte dhe ansan agus ag an deireadh an réiteoir cheana féin tar éis an líne bán a tharraingt, sin é Andrew Smith. Fear Chontae na Mí, dar ndóigh beidh lá mór ag an Mhí agus ag Dún na nGall i bPáirc an Chrócaigh Dé Domhnaigh. Cé a bheidh leo sna sóisir? Sin í an cheist atá le freagairt anseo i mBaile an Aba. Anois cic saor ag Cill Chainnigh. Agus ag James Carroll. Deis an farasbarr sin a shíneadh amach písín eile. Ceann san ag taisteal, bhuel ag tuirlingt go contúirteach istigh, chuir an cúl báire lámh leis agus ag an deireadh Walter Walsh ag iarraidh breith ar an gceann san. Cúpla earlach gairid. Seo chugainn Cill Chainnigh amach, an ceann san isteach sa lár, spás agus go daingean ansan in aice le Carroll, oibrithe tríd, deis ag an lántosaí, Caleb Roche, an ceann san ag taisteal, ag taisteal agus tá an cúilín aige. Ana-scór ansan ag Roche. Obair le déanamh, bhí an chéad seans ag James Carroll ón gcic saor, níor chuaigh sé thar an trasnán ach bhí Cill Chainnigh breá foighneach ansan agus ag an deireadh, Isteach dtí Roche agus scór maith. Péire eatarthu arís. Seo chugainn cic amach eile ag Caolán Doyle, dar ndóigh atá istigh ón tús in ionad Gavin McEvoy agus calaois feicthe ansan ag an réiteoir. Anois seo chugainn Conor Redican. Lorg duine chun an pas a thabhairt agus ag an deireadh an lántosaí Seán Hickey. Thar n-ais dtí Ryan Carney agus gluaiseacht an-mhaith ansan aige chun teacht timpeall. Tá an deis scórála ag Redican ach tá an ceann san ag casadh ar a chlé agus an tríú ceann atá ar fóraoil ansan ag Londain. Cluiche réasúnta. Bhí an chéad chluiche ciúin go maith sa chéad leath ach tháinig feabhas go mór ar an imirt ins an tarna leath agus bhí cúpla cúl maith feicthe ag an deireadh. Thug Nua Eabhrac an lá leo, 2 12 i gcoinne 1 11 i gcoinne Warwickshire. Ceann san arís ag Londain. Taispeáint go maith tá Ryan McGreedy. Pas ag an deireadh isteach dtí Ryan Carney. Pasanna gairide go leor istigh ansan agus Cill Chainnigh ag déanamh dóthain. Tá sé sin goidte thar n-ais go héifeachtach ansan ag na Cait. Agus deis acu siúd teacht ar an ionsaí. Amach dtí Walter Walsh ag taispeáint go maith anso tráthnóna. Luas iontach fé. Brú ansan air agus tá an lámh in airde ag an réiteoir agus buntáiste tugtha. B'fhéidir go dtiocfaidh 2 phointe ansan. Tá an ceann san ag taisteal agus ag an deireadh an breith ná go dtiocfaimis thar n-ais don chic saor de bharr cur isteach ar Walter Walsh. Bainisteoir Londain thíos ansan Paul Coggins ag faire go géar ar chúrsaí agus Ar an dtaobh eile ansan, Christy Walsh i gceannas ar Chill Chainnigh. Beidh sé sásta go maith ach tuigeann sé, tá siad ag imirt le cóir na gaoithe anseo sa chéad leath. Agus cic saor anois le teacht ag James Carroll. Bhuel, obair le déanamh an ceann san a stiúradh thar an trasnán, tá sé amuigh ar an dtaobh líne, uillinn ghéar go maith. Ach tá séideadh na gaoithe ina bhfabhar ag cuidiú leis, díreach taobh thiar dó, teacht trasna an chúil. 7 nóiméad mar sin fágtha. Iarracht ansan ag James Carroll ag taisteal agus tá sé aige! 2 phointe ó chic saor ansan. Scór den chéad scoth ag James Carroll. Bhí sé amuigh ar an dtaobh líne ach ag an deireadh bhí de mhisneach aige tabhairt fé. Ana-iarracht ar fad. 8 i gcoinne 4. Dúbailt scóranna anois. Sin 3 scór as a chéile ag Cill Chainnigh. Bhfuil freagra ag Londain roimh an briseadh. Beidh siad díomách go maith b'fhéidir leis an taispeántas go dtí seo. Ag rith tríd ansan dtí Matthew Joyce. Thar n-ais ag an deireadh dtí'n fear lár páirce Redican. Teacht isteach san imirt tá Ryan McGreedy. Cill Chainnigh anois breá sásta na huimhreacha a chur thar n-ais agus é seo a chosaint. Sé nóiméad nó mar sin fágtha sa chéad leath. Spás os a chomhair ansan ag Matthew Tierney. Roghanna laistigh ag an deireadh an rogha ná dul dtí Donncha Byrne. Byrne ansan le pas gairid agus Anois tá Londain díreach lasmuigh den stua idir dhá chomhairle. Bhí Ryan Carney ag an deireadh triailte dul thar n-ais dtí Conor Redican agus ag an deireadh iad sásta fós dul. Morris isteach dtí'n taobh thall agus deis i gcónaí ag Christopher Morris. Tá an ceann san tomhaiste agus tomhaiste go maith ansan ag Christopher Morris. Scór a theastaigh ó Londain. Cúilín amháin aige agus an bhearna thar n-ais arís dtí 3 cúilín. Seo chugainn Karl Downey arís, cic amach eile Cill Chainnigh. 5 nóiméad mar sin fágtha sa chéad leath. Ceann san saghas ag sciorradh uaidh agus cúpla ceann imithe ar strae go dtí seo. Agus tugann sé sin deis pas a chur isteach dtí Seán Hickey agus seans scórála eile, bhuel sin deis iontach cruthaithe agus críochnaithe ansan. Seán Hickey leis an gcic deireanach ach tháinig sé sin ó chic amach a chuaigh ar strae ag Cill Chainnigh agus bhuel i bpreab na súl níl eatarthu ach 2 chúilín. Leis an cic seo níos faide ag Karl Downey agus an rud is tábhachtaí dóibh ná an pheil a dh'fháilt ach níl sé acu. Deacrachtaí a gciceanna amach féin a bhuachan le tamaillín. Tá an buntáiste anois á tabhairt ag an réiteoir do Ali Carney. Luas iontach aige mar chomhluadar ansan tá Dara Hartley. Hartley agus Carney an ceann san oibrithe tríd níl an pas deireanach ansan ag dul trasna chun é a bhailiú. Tá Ciarán Wallace, iar-iománaí le Cill Chainnigh, tá sé fillte ón Astráil ach tá an calaois ansan géillte ag Cill Chainnigh agus tabharfaidh sé sin deis eile do Londain agus beidh siad breá sásta mar tá siad ag críochnú an chéad leath. Tá an líne agus an péint bán curtha síos ansan agus ag an deireadh an cic saor le teacht ag Conor Redican agus deis aige siúd anois an bhearna a laghdú písín eile. Ar imeall an stua. 4 nóiméad nó mar sin fágtha sa chéad leath. Redican ag aimsiú agus tá sé sin curtha thar an trasnán aige. Cúilín ag Conor Redican. An bhearna is lú idir na foirne anseo i mBaile an Aba. Tráthnóna álainn samhraidh. 7 gcéim agus 20 Celsius, deacair a chreidiúint fós. Agus teas agus brothall anuas ar na himreoirí, tá mé cinnte go mbeidh uisce go leor le tógaint ar bord ag an mbriseadh. Obair mhaith arís ag Londain. Mar a chíonn sibh an cúl báire glaoite amach ansan. Caolán Doyle, tá siad ag críochnú an chéad leath. Christopher Morris ansan ag iarraidh an ceann san a oibriú tríd. Ní éiríonn leis agus obair mhaith ansan ag Cill Chainnigh é sin a dhul thar n-ais. Tá an 3 scór deireanach aimsithe ag Londain. A chiallaíonn nach bhfuil eatarthu anseo ach aon chúilín amháin, an bhearna is lú. Anois tá roinnt imreoirí taispeántais ag sa lár ag lorg na peile do Chill Chainnigh agus ag an deireadh tá sé smachtaithe istigh ag Tommy Coogan mar chomhluadar aige Donncha Byrne agus Byrne i mbun calaoise ansan a deir an réiteoir agus tugann sé deis sin arís do Chill Chainnigh. Tá an péint tarraingthe go mear ansan ag Andrew Smith. Agus sinn ag teannadh ar an mbriseadh anseo. Cuimhnigh, caithfidh toradh a bheith againn anseo tráthnóna. Má tháimid cothrom ag deireadh na himeartha, beidh am breise agus má tháimid fós cothrom ansan, bhuel, beidh ciceanna ag teastáil agus ag féachaint ar chúrsaí, tá siad thar a bheith cothrom go dtí seo. Tugann sé cor cinniúnach do cheann de na foirne, b'fhéidir cúl. Ní raibh aon deis mórán ar chúl ag ceachtar acu go dtí seo. Tá deis ar chúilín anois ag Cill Chainnigh. James Carroll. Leis an deasóg, tá an ceann san ag tuirlingt gairid, an cúl báire ag teacht amach, tá seilbh istigh ansan ag Walter Walsh, deis aige! Ó, ag an deireadh! Ar dheis! Bhuel, cic 5 mhéadar agus 40 ag an deireadh. Cic 5 mhéadar agus 40 agus deis maith ansan ag Cill Chainnigh. Cúpla orlach ar dheis agus ar fóraoil ach gheobhaidh siad deis amháin eile. Agus 8 in aghaidh 7 anseo i gcónaí. Nua Eabhrac ag fanacht ar ndóigh san cluiche ceannais. Tá an craobh buaite leo le dhá bhliain anuas. Bhuadar ar Londain anuraidh agus bhuadar ar Cill Chainnigh in 2023. Más ea, pé ceann de na foirne a bheidh sa chraobh Dé Domhnaigh, beidh fonn díoltais orthu. Ach níl siad ag cuimhneamh ar aon ní ach an cluiche leathcheannais seo a bhuachaint. Caleb Roche, an lántosaí. Ceann san ag dul ar chlé, b'fhéidir go bhfanfaidh sé san imirt dó. Brú ansan, an cic 5 mhéadar is 40 imithe ar strae ansan agus Londain ábalta teacht agus ba bhreá leo cúrsaí a chothromú roimh an briseadh. Thosaigh Cill Chainnigh go maith ach chríochnaigh Londain an chéad leath go láidir. Tá sé sin imithe thar ansan an líne agus i bhfabhar Chill Chainnigh a bheidh. Táimid imithe isteach sa nóiméad deireanach, dar ndóigh beidh nóiméad le cur leis de bharr na stopanna. Níl súil agamsa ar an gclog anseo ach beidh tamaillín eile sula mbeidh an bonnán séidte anseo. 8 in aghaidh 7. Cluiche an-teann, an-chóngarach. Ceann san imithe thar n-ais ag Cill Chainnigh. Tá na maoir ag faire go bhfuil go leor daoine coimeádaithe sa taobh seo den tigh agus tá go deimhin. Anois seo chugainn Alex Cass ó Bhaile Mhic Andáin. Tuigfidh an dá thaobh go bhfuil an cluiche seo ann dóibh. Blocáil maith déanta istigh ansan agus ag an deireadh deis ag Londain teacht amach tré Matthew Tierney. Tá siad mear agus luas iontu ar an bhfrithionsaí go cinnte. Anois an ceann seo oibrithe tríd go dtí Ali Carney. Imreoirí ag taispeáint ar imeall na cearnóga, tá siad tarraingthe amach anois. An lántosaí Seán Hickey duine acu. Tabhairt fé scór an ceann san treoraithe thar an trasnán agus sin cúilín den chéad scoth ag Londain. Tá na foirne ar comhscór agus críoch iontach leis an gceann áirithe seo ag Hickey agus ciallaíonn sé sin go bhfuilimid cothrom don tarna bhabhta anseo, 8 gcúilín an taobh agus an chéad leath geall le bheith caite anseo. Seán Hickey ag aimsiú tarna cúilín ag an lántosaí. Sin ceithre chúilín as a chéile anois ag Londain. 7 nóiméad an scór deireanach ag Cill Chainnigh. Tá an bonnán séidte ach tá cead ag na Cait leanúint ar aghaidh agus déanfaidh siad iarracht anois scór a chruthú más féidir. Ó bhuel tá calaois ansan siúráilte agus sé Matthew Joyce atá ciontach, na cosa bainte ansan. Tá an cat ina sheasamh arís. Seo chugainn arís iad. B'fhéidir gur mhaith an rud é teacht go dtí Walter Walsh ar an taobh seo. Tuigfidh siad nach féidir ligint don liathróid dul as imirt agus Walsh ag gearradh isteach ansan. Walter Walsh. B'fhéidir go bhfuil deis ar chúl ag deireadh an ceann san. Bhuel tá brú Walsh! Stop ar an líne, b'fhéidir go bhfuil an tarna seans. Tá Londain ag maireachtaint go contúirteach istigh ansan agus beidh siad breá sásta é sin a chiceáil ar chuma éigin thar an líne. Agus ciallaíonn sé sin go bhfuil an réiteoir anois ábalta an fheadóg a shéideadh. Tá an bonnán imithe, tá an fheadóg séidte ag an réiteoir ansan, Andrew Smith, agus ciallaíonn sé sin go mbeidh deis ag an dá thaobh dul isteach dtí sna seomraí feistis, uisce a thabhairt ar bord. Táimid cothrom anseo ag an mbriseadh. 8 gcúilín ag Cill Chainnigh, 8 gcúilín ag Londain. Fanaigí linn, buaicphointí an chéad leath ag teacht agus aicsean uile an tarna leath gan mhoill. Walsh. D'imir sé rugbaí le Cúige Laighean. Tá ciotóg maith ag an bhfear céanna agus tá scór maith ansan aige. An-iarracht ag Walter Walsh. Spás agus roghanna agus deiseanna ag oscailt os a chomhair. Casann Ali Carney ansan agus tá an liúraigh ón lucht éisteachta ag insint go bhfuil scór maith. Scóráil ag teacht. Ag Londain, ceann san scaoilte agus tá sé sin thar an trasnán. Tá an dá phointe aimsithe ansan ag Dara Hartley. Maher, captaen na foirne ag Londain. Maher ag aimsiú scór den scoth ach ba cheart go mbeadh sé sin glanta roimhe sin ag Cill Chainnigh. An-iarracht anois, Noel Maher. Ag taisteal díreach thar an spota dubh ansan. Ardchúilín. Goff. Pas tugtha laistigh, b'fhéidir go bhfuil seans ar scór an ceann san ag taisteal agus tá sé ag Cill Chainnigh. Cúilín ag Fionn Cody. Sé Walter Walsh le Carroll oibrithe tríd. Deis ag an lántosaí, Caleb Roche, an ceann san ag taisteal, ag taisteal agus tá an cúilín aige. An-scór ansan ag. Iarracht ansan ag James Carroll ag taisteal agus tá sé aige! 2 phointe ó chic saor ansan. Scór den chéad scoth! Isteach dtí'n taobh thall agus deis i gcónaí ag Christopher Morris. Tá an ceann san tomhaiste agus tomhaiste go maith ansan ag Christopher Morris. Scór sin deis pas a chur isteach dtí Seán Hickey agus seans scórála eile, bhuel sin deis iontach cruthaithe agus críochnaithe ansan. Sin deis pas a chur isteach dtí Seán Hickey agus seans scórála eile, bhuel sin deis iontach cruthaithe agus críochnaithe ansan. An cúl báire ag teacht amach, tá seilbh istigh ansan ag Walter Walsh, deis aige, ó ag an deireadh ar dheis, bhuel cic 5 mhéadar agus 40 ag an deireadh. Cic lántosaí Seán Hickey duine acu. Tabhairt fé scór an ceann san treoraithe thar an trasnán agus sin cúilín den chéad scoth ag Londain. Walter Walsh, b'fhéidir go bhfuil deis ar chúl ag deireadh an ceann san. Bhuel tá brú Walsh! Stop ar an líne, b'fhéidir go bhfuil an tarna seans. Tá Londain ag maireachtaint go contúirteach istigh ansan. Teacht thar n-ais amuigh ar an bpáirc. Tá mé cinnte go raibh focal nó dhó spreagúil ag Paul Coggins leo chun iad a mhealladh agus a ghríosadh chun tús maith a chur leis an tarna leath ansan. An réiteoir réidh, sin é Andrew Smith ó Dhomhnach Seachlainn i gContae na Mí agus athrú déanta ag Cill Chainnigh ag an mbriseadh. Uimhir 24 istigh, sin é Mick Malone. Taithí na mblianta aige siúd, ceann de mhórlaochra peile i gCill Chainnigh agus eisean istigh ag an mbriseadh dos na Cait. Ag féachaint timpeall ansan bhfuil aon athrú déanta ag Londain ní fheicimse ag an staid seo go bhfuil. Agus réiteoir anois ag fanacht go dtí go bhfuil gach éinne ins na háiteacha cearta. Anois cuimhnigh go bhfuil Nua Eabhrac ins an cluiche ceannais, bhí an lámh is fearr nó an lámh in uachtar acu ar Warwickshire níos luaithe, 2-12 le 1-11 agus tá siad ag lorg an corn sóisir don tríú bliain as a chéile. Ach cé a bheidh leo i bPáirc an Chrócaigh Dé Domhnaigh? Sin í an cheist mhór. Londain nó Cill Chainnigh? Leathuair a chloig ar a laghad le dul féachaint cé a bheidh ag imirt ar an stáitse mór Dé Domhnaigh. Agus tá an réiteoir ag fanacht go dtí go bhfuil gach éinne sna háiteacha cearta agus ansan nuair a bheidh, tosnóidh sé an clog agus leathuair a chloig mar a deirimse ar a laghad chun féachaint cé bheidh ag dul ar aghaidh dtí'n cluiche ceannais Dé Domhnaigh. Seo chugainn anois an pheil in airde agus Cill Chainnigh ag iarraidh céad seilbh a bhailiú ansan. Déanta go snasta agus dtí'n fear a tháinig isteach ag an mbriseadh. Taithí na mblianta ag Mick Malone agus an ceann san ag an deireadh trasna an chúil ar fóraoil. Deis ansan ag Cill Chainnigh ag an tús. Níl ann ach an tarna ceann atá imithe ar fóraoil acu. Ach deis caillte ansan acu. Cic amach le teacht ag Caolán Doyle, sin é cúl báire Londain anseo. a thosnaigh tráthnóna in ionad Gavin McEvoy. Agus, bhuel, bhí Londain sa chluiche ceannais anuraidh. Bliain mhaith ag na hiománaithe, thugadar leo Corn Christy Ring níos túisce agus bua maith ar Dhoire i bPáirc an Chrócaigh. Féidir leis na peileadóirí dul thar n-ais, dar ndóigh, bhí bua ag iománaithe Londain chomh maith i gCorn Lory Meagher agus beidh siad san Dé Domhnaigh ann arís. Marc léite ansan agus tógtha ag Cill Chainnigh. Pas sin imithe ar strae áfach agus léite go maith ag Eoin McGivney ó Chumann Tara. Teacht amach ansan. Tugann sé thar n-ais do McGivney, bhuel ag an deireadh fágfaidh siad fé Ryan Carney agus tá calaois air siúd. Díreach os comhair an réiteora, rith agus ruathar mar mar atá ceadaithe agus deis anois ag Matthew Joyce. Leoithne beag gaoithe ag taobhú le Londain sa tarna leath ach ní mórán é i ndáiríre chun tionchar a imirt ar chúrsaí anseo. Eoin McGivney anois an captaen Noel Maher fuair sé 2 phointe iontach ó chic saor sa chéad leath agus pointe eile leis. Úsáid leithead na páirce anso, an obair cosanta bhuel iarracht Gary Owen anois ag tuirlingt istigh san áit chontúirteach agus an briseadh ag an deireadh thar n-ais ag Christopher Morris do Londain istigh tríd dtí Matthew Joyce. Deis aige siúd, tháinig sé arís i gciumhais na bróige mar atá tarlaithe roinnt uaireanta le himreoirí anso. Sin an ceathrú ceann atá imithe ar strae ag Londain agus an cic amach le teacht anois ag Karl Downey. Cíonn sibh ansan ag féachaint amach go bhfuil cúl báire Londain, Caolán Doyle, bogtha go mór chun tosaigh ansan, mar a dhéanann cúl báirí an lae inniu. Fé mar atá ceadaithe, ach caithfidh siad bheith aireach go bhfuil go leor imreoirí coimeádtha ins na háiteacha cearta den pháirc. An cic amach sin buaite go snasta agus an marc léite ag Cill Chainnigh. Oibrithe tríd ansan agus faille buailte ansan ach ag an deireadh, Malone ábalta é a ghearradh agus a chur tríd agus athrú eile déanta ansan, uimhir 17 Cian Thomas Mullally ón nGleann Mór glaoite isteach. Tá a iarracht siúd thar an trasnán. Scór maith ansan ag Cill Chainnigh agus ceann a theastaigh. Ciallaíonn sé sin go bhfuil siad gafa chun tosaigh ag tús an dara leath. 9 gcúilín i gcoinnibh 8. Anois ní raibh mórán deis i ndáiríre ar chúl ag ceachtar de na foirne. Doyle leis an gcic amach. Tuirlingt thíos fúinn. An briseadh faighte thar n-ais ag Cill Chainnigh. Nathan Sherry, comhchaptaen na foirne, ag imirt go maith ón tús agus deis scórála anois b'fhéidir ag Harry Roche fós ag dul. Cur isteach air. Ag an deireadh ábalta dul thar n-ais dtí Caleb Roche. Cill Chainnigh diaidh ar ndiaidh ag déanamh dul chun cinn maith ansan tré Mick Malone agus Walter Walsh anois, na stocaí in airde, sin mar a aithneoidh tú é agus leis an gciotóg tá scór maith ansan ag Walter. Cill Chainnigh tar éis tús maith a chur leis an tarna leath. Walter Walsh ag aimsiú. 10 in aghaidh 8. Anois Doyle arís ag roghnú dul dtí'n taobh thall ag lorg Morris. Deireadh téann sé thar gach éinne agus an captaen Noel Maher le seilbh. Ar ais dtí Donncha Byrne. Morris arís ag cur Londan ar an ionsaí ach léite go maith istigh ag na cosantóirí agus Mick Malone ábalta teacht amach babhta amháin eile do Chill Chainnigh. Taithí na mblianta aige. Walter Walsh arís. Ar ndóigh iománaí agus fear rugbaí is ea é chomh maith. Ach clisteacht peile aige chomh maith. Harry Roche an turas seo. Fuinneamh níos mó le feiscint in imirt Chill Chainnigh ón mbriseadh. Agus an dá scór sa tarna leath aimsithe oibrithe tríd ansan ag Fionn Cody. Cúilín maith sa chéad leath aige. Bhfuil cur isteach ansan? Níl, a deir an réiteoir. Lámh an-ard ar fad ar fad ansan agus James Carroll ag an deireadh ag aimsiú cic saor. Bhí cúpla calaois déanta air ach an ceann deireanach ag aimsiú cic saor dó. Tá roinnt imreoirí ag lorg buidéal uisce agus thuigfeá é. 7 gcéim agus 20 i gcónaí anseo i mBleá Cliath i mBaile an Aba ag an lárionad forbartha de chuid Cumann Lúthchleas Gael. Tá an líne bán tarraingthe agus deis ag James Carroll. Bhí sé thar a bheith cruinn sa chéad leath leis na seansanna a bhí aige. Deis anois an farasbarr a shíniú agus, bhuel, téann sé gairid an turas so agus isteach dtí lámha Dylan Simpson agus tá sé sin ag an deireadh thar an trasnán. Clisteacht ansan ag Carroll. Chonaic sé go raibh Simpson leis féin agus scór maith ag Cill Chainnigh. 11 cúilín i gcoinne 8. An 3 scór ón mbriseadh ag Cill Chainnigh, beidh siad breá sásta leis sin. An cic amach le tuirlingt os ceann Ryan Kearney, fós ag tuirlingt, fós ag tuirlingt thíos fúinne ins an bosca tráchtaireachta agus tá an pheil go mear isteach dtí lámha Fionn Cody agus Cill Chainnigh cinnte le caighdeán níos fearr ins an tarna leath anseo. Seo chugainn anois Harry Roche. Bhfuil siad as riocht ó thaobh imreoirí a choimeád siar? Níl, a deir an maor, díreach i gceart, triúr agus triúr. An ghrian sin saghas ag dul fé chomh maith. Tá na himreoirí ag fulaingt beagáinín le grian íseal ach tá Cill Chainnigh ag imirt peile níos fearr ins an tarna leath. An ceann seo beagnach buailte, buaite ach ag an deireadh léite go maith ag an lánchúlaí Patrick O'Connor. Caillte. Tá Londan ar fud na háite istigh ansan agus tá cic saor eile gnóthaithe istigh ag Cill Chainnigh. Níl ach aon fhoireann amháin sa chluiche ins an tarna leath agus sin Cill Chainnigh. Tá an líne bán tarraingthe arís, tá James Carroll cheana féin ar an spota agus seans aige anois an farasbarr a shíneadh níos mó. Bainisteoir Chill Chainnigh Christy Walsh breá sásta féachaint isteach ón taobhlíne thall. Seo chugainn deis anois ag James Carroll. Ceann san oibrithe isteach agus tá cúilín eile aige. Scór maith ag Carroll. An-chruinn ar fad, chuaigh sé gairid leis an gceann deireanach agus fuaireadar cúilín. Ach bhí de mhisneach aige an ceann san a thriail é féin. Agus scór eile ansan aige do Chill Chainnigh, dosaen cúilín anois acu, 8 ag Londan. An ceithre scór ón mbriseadh ag Cill Chainnigh. B'fhéidir go bhfuil Londan ag cuimhneamh ar athrú a dhéanamh. Níl an ráta céanna oibre acu sa tarna leath. Thóg sé tamaillín orthu cuimhneamh chomh maith sa tarna leath nó sa chéad leath tosnú Christopher Morris ansan dul in airde agus rith agus ruathar, seilbh buaite ansan go snasta aige. Isteach chomh fada le Noel Maher, captaen na foirne, thar n-ais dtí Maher. Isteach sa lár ansan, deis ag Christopher Morris ag taispeáint go maith. Morris isteach anso, b'fhéidir go bhfuil deis ar chúl ag Seán Hickey, an ceann seo blocáilte agus arís cé eile atá ann ag cabhrú ach Walter Walsh agus obair mhaith déanta ag Cill Chainnigh. Deis b'fhéidir ar chúl ag Londan. Stoptha go snasta ansan ag Walsh agus féach seo chugainn aníos na páirce arís é. Tá aclaíocht an-mhaith ag Cill Chainnigh go dtí seo. Glanta trasna ansan. Isteach anso dtí Mick Malone ó Mhuileann an Bhata. Ceann san ag sciorradh thar go agus beidh sé éasca do Conor Reddick anois sin a bhailiú. 8 nóiméad caite sa tarna leath, 4 chúilín ag Cill Chainnigh. Bhíodar cothrom ag an mbriseadh ach ó leath am Londan feabhsaithe, nó ní Londan ach Cill Chainnigh feabhsaithe go mór. B'fhéidir go dtiocfaidh feabhas ar imirt Londan anois. Seo chugainn Ali Kearney, cúilín sa chéad leath, calaois ansan agus ag an deireadh roinnt imreoirí in adharca a chéile. Bhí sé ag iarraidh ceann mear a thógaint ach tá an réiteoir ag dul isteach ansan chun an líne a tharraingt agus ansan beidh deis ag Noel Maher an turas seo. Fuair sé dhá phointe iontach ins an chéad leath ó chic saor. Agus beidh sé ag lorg an ceann san a threorú isteach le leoithne beag gaoithe ag taobhú leis thar an trasnán más féidir agus an farasbarr sin a laghdú. Anois deis ag Noel Maher. Captaen na foirne, an ceann san ag ardú, fós ag ardú ach tá an cruinneas aige, tá an dá phointe aige agus mar a dhein sé sa chéad leath. Scór maith ansan ag an gcaptaen agus i bpreab na súl, tá an bhearna thar n-ais dtí 2 chúilín. Noel Maher ansan. Chéad scór sa tarna leath ag Londain. Thóg sé beagnach 10 nóiméad orthu. Athrú déanta ansan, uimhir 17 istigh in ionad 13. Agus Matthew Joyce ag fágáil na páirce ansan. Tá sé 2 athrú déanta ansan ag Londain. Seo an t-am chun é a dhéanamh. Cinnte arís an cúl báire tagtha amach ansan. Ach an t-ionadaí díreach istigh Ryan O'Connell. Fuinneamh nua, fuil nua. Sin a theastaíonn ó fhoireann Paul Coggins. Níl ach 2 chúilín chun deiridh agus cluiche atá réasúnta taitneamhach i ndáiríre. An dá thaobh ag dul ag iarraidh dul dtí Páirc an Chrócaigh. Seo an t-athrú eile déanach ansan. Sin é Brendan Rice ó Ghaeil Thír Chonaill mar chomhluadar ansan. Tá Mick Malone ach an réiteoir á rá go raibh Malone tar éis calaois a dhéanamh ansan agus tugann sé sin deis do Londain. Anois tá an maor tar éis an Réiteoir ag glaoch trasna chuige ansan. Tá an cic saor le teacht. Tá an fad beagáinín níos sia ná mar a bhí ach ar aon chuma beidh deis ansan ag Noel Maher agus téann sé gairid go dtí an cúl báire. Sin é Caolán Doyle. Thar n-ais dtí'n captaen Noel Maher an ceann seo tomhaiste agus tomhaiste go paiteanta aige. 2 phointe eile ansan ag Noel Maher, 2 cheann as a chéile. Agus táimid cothrom anseo i mBaile an Aba don tríú bhabhta. Sár-chúilín ansan ag Noel Maher agus, bhuel, sin é laoch na scóranna 2 phointe anseo. Cothrom anseo. 2 iarracht, 2 phointe ag Londain in imeacht 2 nóiméad. Agus an obair mhaith ar fad a bhí déanta ag Cill Chainnigh an 10 nóiméad roimhe sin, cealaithe, an ceann san imithe amach i bhfabhar i bhfabhar Londain a bheidh ag an deireadh. Tá slua mór ag tacú leis an dá thaobh anseo, tá an seastán nach mór lán thall agus an slua ag baint taitneamh as an gcluiche áirithe seo ar thráthnóna álainn ar fad ar fad. Anois Christopher Morris isteach sa lár dtí Ryan McCready. Ceann curtha síos agus deis b'fhéidir teacht anois. An bhfuil seans anseo ag Londain ar cúl an ceann san ag preabadh? Bhfuil calaois istigh ansan? Tá go deimhin. Bhí seilbh ag Kearney, na cosa bainte dhe agus an réiteoir Smith ar an láthair ar an dtoirt agus ní dóigh liom go bhfuil aon cheist mórán fé. Cic éirice ansan ag Londain agus tá an cluiche seo anois ag athrú i bhfabhar Londain. Cic éirice le teacht. Istigh sa chúl beidh Karl Downey. Beidh le feiscint cé thógfaidh an cic anois i gceann soicind. Uimhir 14, an lántosaí, Seán Hickey. Cúpla cúilín maith aimsithe aige ach deis anois. Londain ag cur cúl chun na maitheasa. Seo chugainn é, níl sé buailte go maith in aon chor aige. Sábháilte ag an deireadh ag Karl Downey agus cic saor amach a deir an réiteoir. Bhuel, tuigfidh sé é féin ansan, Hickey. Níor dhein sé teangabháil iontach leis an bpeil. Agus bhí sé éasca go maith ag Downey ag an deireadh an ceann san a shábháil. Dosaen nóiméad go leith caite. An mbeidh sé sin ina eachtra cinniúnach? Beidh le feiscint. Maireann Cill Chainnigh go fóill agus tabharfaidh sé sin misneach agus ardú croí dóibh. Anois bhfuil tarraingt istigh ansan. Chun tosaigh tá Eoin Reilly os na Parnells i Londain ach tá an pheil dulta thar an líne agus cic sleasa a bheidh ann ag an deireadh ag Londain. Anois tá an cluiche feabhsaithe, tá an dá thaobh anois an-chóngarach le chéile, gob ar ghob, cúilín ar chúilín, dosaen cúilín an taobh. Ach cé a bheidh ag dul ar aghaidh dtí Páirc an Chrócaigh Dé Domhnaigh? Sin í an cheist mhór. Fad go leor taistil ansan ag Londain agus ag Eoin McGivney. Níl an dá thaobh ag géilleadh oiread agus amhlaidh ansan. Cúl báire tagtha chun tosaigh, fear eile imithe thar n-ais ina áit. Idir thar n-ais an fear lár páirce an captaen Noel Maher sár sár chluiche ar fad imeartha aige siúd. Isteach dtí Christopher Morris anois. Deis le teacht thar n-ais dtí Christopher Morris. Spás ag oscailt os a comhair, tá an ceann seo sleamhnaithe tríd, b'fhéidir go dtiocfaidh an cúl anois agus tá sé ag Ali Carney! Christopher Morris a chruthaigh, Carney a chríochnaigh, díreach síos tríd an lár. Bhí deis ó chic éirice a bhí stoptha ach tá an cúl sin aimsithe agus athrú eile anois le bheith déanta ag Cill Chainnigh, uimhir a 21 istigh in ionad uimhir a 15, uimhir a 21 is ea Ethan Phelan ach an-chúl ar fad ansan ag Ali Carney. Ach Christopher Morris a dhein obair na gcapall roimhe sin agus, bhuel, sin scór cinniúnach anois, sin 1-2 as a chéile ag Londain. Leathshlí tríd an tarna leath anseo. 1-1 ag Carney sa chluiche agus scór thar a bheith cinniúnach ansan. Agus spéisiúil go maith, tá Londain gafa chun tosaigh don gcéad uair sa chluiche. Bhí Cill Chainnigh in uachtar ón tús. Ach braithim ag an staid seo go bhfuil an ghaoth sna seolta ag an bhfoireann atá ag caitheamh na geansaithe glasa amuigh ansan. Sin Londain, leathshlí tríd an chéad leath. Seo chugainn arís iad misneach go leor anois acu. Christopher Morris, chruthaigh sé siúd an cúl deireanach. An pas sin rófhada, áfach, do Seán Hickey. Agus deis ag Cill Chainnigh teacht amach anois. Tábhachtach dóibh scór a aimsiú chun an cúl sin a fhreagairt. Tá siad tar éis a bheith an-iomaíoch ar fad anseo tráthnóna. Ceann san léite go maith agus deis arís ag Londain teacht. Tá an cúl sin tar éis spreagadh a chur isteach ina gcuid imeartha anseo. Pas gan a bheith iontach. Go leor ó Chill Chainnigh ann agus ag an deireadh ábalta dul thar n-ais dtí Harry Roche. Ciorclú ón dtaobh thall tá Dara Hartley. Fuair sé 2 phointe iontach sa chéad leath. Pheil curtha laistigh de. Seo níos fearr ó Chill Chainnigh díshealbhú ansan nó iarracht díshealbhaithe ansan. Ach tá an lámh in airde ag an réiteoir agus tabharfaidh sé deis do Chill Chainnigh. Ní raghaidh sé sin thar an trasnán ach gheobhaidh siad cic saor. Go leor uisce ag teacht isteach ón dá thaobh anseo agus theastódh sé. Tráthnóna álainn, marbhánta, brothallach, te agus an cic saor le teacht ag James Carroll agus tá scór ag teastáil ó Chill Chainnigh. Tá cúl agus 2 iarracht 2 phointe as a chéile géillte agus níl scór dá gcuid féin anois le 10 nóiméad anuas anseo i mBaile an Aba. Carroll leis an deis seo, leis an deasóg, tá sí ag casadh, ag casadh agus tá sé sin aige, gheobhaidh sé pointe dá chuid ansan. Iarracht maith ansan ag James Carroll. Céad scór le 10 nóiméad. Péire eatarthu ansan. Ní dada é sin i ndáiríre sa chluiche nua. Fad leis an gcic amach ansan ag Caolán Doyle. An pheil fágtha ina ndiaidh ansan ag Gahange ach ag an deireadh istigh chun cabhrú Donncha Byrne. Ag an deireadh tá an captaen Noel Maher ábalta é a dhíbriú ar aghaidh. Caithfidh toradh a bheith againn anseo tráthnóna. Londain isteach bhfuil lámh an-ard ar fad ansan. Tiocfaidh cic saor gan ceist agus tiocfaidh cárta chomh maith. Uimhir 9, Conor Redican, atá ciontach ansan. Ní Redican, mo leithscéal, ach Ger Malone. Agus tá nóta tógtha ansan den eachtra. Tá an líne bán tarraingthe ag an réiteoir agus tugann sé sin deis eile ansan ag Londain agus iad cúilín chun na maitheasa. Tá sé seo lasmuigh den stua. Ach scór tábhachtach ag an staid seo den chluiche, an ceann san ag ardú. Is leor an nod ón lucht leanta le rá go bhfuil sé sin treoraithe thar an trasnán go snasta ag Londain agus, bhuel, cé eile ach Redican, 2 phointe, ní Redican ach Maher, Noel Maher ansan le 2 phointe eile, bhuel, sin é an fear leis na scóranna sin a dh'aimsiú ó chumann na Round Towers agus, bhuel, ciallaíonn sé sin go bhfuil ceithre chúilín idir na foirne. Athrú eile anois á dhéanamh ag Cill Chainnigh, uimhir a 20 ag teacht isteach, sin é Conor Walsh. Fágann an pháirc ansan tá Caleb Roche, comhchaptaen eile na foirne, Agus moill bheag ansan san imirt, tá 11 nóiméad nó mar sin fágtha. san oibrithe amach arís. Walter Walsh. 4 chúilín eatarthu, tá Cill Chainnigh ag troid go deireadh. Scóranna ag teastáil uathu anois. Bhíodar sa cluiche ceannais 2 bhliain ó shin, an ceann is fearr ag Nua Eabhrac orthu. Isteach anois geall leis sa 10 nóiméad deiridh. Ach am agus deis ag an dá thaobh anseo i mBaile an Aba. An ceann san ag Mick Malone, oibrithe trasna ansan agus deis an turas seo go dtí an taobh thall. Agus ag lorg na peile, bhuel tá roinnt imreoirí ag iarraidh teacht isteach san aicsean thall. Londain anois ag titim thar n-ais agus slí éigint á dh'oscailt tríd ag Cill Chainnigh. Bhfuil calaois? Níl. Ach tá seilbh acu. Tiocfaidh sé trasna anseo arís dtí Dylan Simpson. Fuair sé cúilín maith ach lámh curtha leis ansan ag Londain. Tá slua mór ag tacú leo anseo agus deis ar an bhfrithionsaí teacht amach. Ceann san oibrithe tríd go dtí Ali Carney, an cúl aige siúd, ceann de mhórscóranna an chluiche seo. Peil coimeádta fada go leor ansan aige agus tugtha uaidh ag an deireadh. Cill Chainnigh ag teacht. Calaois ansan agus ag an deireadh rith agus ruathar ag Conor Walsh. Imreoirí ag tuirsiú, go bhfuil sé thar a bheith te i gcónaí anseo. Tástáil ar aclaíocht gach éinne i mBaile an Aba. Tríd ansan dtí Ger Malone. Féidir leis scór a aimsiú leathbhlocáilte ach gheobhaidh sé iarracht 5 mhéadar agus 40. Tá sé sin imithe thar an líne ansan. 1-14 i gcoinne 13 cúilín anseo. Ins an tarna cluiche leathcheannais, Nua Eabhrac tríd cheana féin don cluiche ceannais. Agus, bhuel, beidh an craobh ar siúl Dé Domhnaigh, leathuair tar éis a haon i bPáirc an Chrócaigh sula gcasfaidh an Mhí le Dún na nGall i gcluiche leathcheannais na sinsear. Anois tá sé tar éis an cúl báire a ghlaoch chun tosaigh chun an ceann san a thógaint. Agus sin é Carol Downey. Scór ag teastáil ó Chill Chainnigh. Tá sé sin ardaithe go maith ag taisteal agus tá sé aige ambaist. Cúilín amháin. Thar an trasnán ansan ag Carol Downey ó Conahy Shamrocks, na Seamróga dar ndóigh. Cúl glan idir na foirne. An dá thaobh ag iarraidh dul dtí Páirc an Chrócaigh. Tá cluiche an-thaitneamhach feicthe anseo tráthnóna. B'fhéidir go bhfuil speach déanach sna cait, sin í an cheist, an bhfuil ceann de na foirne ábalta dul dtí leibhéal níos airde ins an 10 nóiméad atá fágtha agus an bua seo a chinntiú? Bhuel, iarracht ard ansan ach smachtaithe go hálainn ag James Carroll. Cluiche iontach imeartha aige siúd. Thar n-ais ansan a théann Cill Chainnigh. Tá feabhas orthu cinnte le cúpla nóiméad anuas. Deis ag an deireadh ag James Carroll an ceann san ag casadh, ag casadh. Tá an maor ag dul don bhrat, ceann bán atá roghnaithe. Is cuma é sin, scór is ea é. Agus, bhuel, Cill Chainnigh ag críochnú go láidir anseo. Carroll le scór álainn ar fad. Bhí obair le déanamh aige ansan ach thar an trasnán. Agus an bhearna thar n-ais dtí an bhearna is contúirtí, b'fhéidir 2 phointe eatarthu. Calaois ansan feicthe ag an réiteoir i bhfabhar Londain a bheidh. Deis ceann so stoptha istigh. Ó bhí deis glórmhar ansan ag Londain ach arís tá an cúl báire sin Carol Downey compordach go maith istigh agus seo chugainn amach é. Fuair sé cúilín ó chic saor ó chianaibh agus fonn reatha anois. Tá sé ag dul thar n-ais ag an deireadh agus ráite leis dul thar n-ais dtí an líne. Ach, bhuel, braithim le cúpla nóiméad anuas tá Cill Chainnigh feabhsaithe go cinnte. Dá scór deireanach ag Carol Downey agus James Carroll dóibh. Agus, bhuel, tuigfidh siad nach bhfuil dada i ndáiríre eatarthu, 2 phointe, sin scór amháin. An lá nua agus deis b'fhéidir anseo so ag Ger Malone an ceann so scaoilte tá siad taisteal ag taisteal ach ag an deireadh ar chlé níl ann an gcreidfeá ach an tríú iarracht atá imithe ar strae ansan. Taobh soir ann agus seilbh an rud is tábhachtaí anois chomh maith. Tá sé caillte ag Londain, brú ag teacht. An tarna iarracht an deis ansan ag Brendan Rice. Isteach sa lár agus seo chugainn aníos na páirce. An fhoireann atá dhá chúilín chun tosaigh. Agus deis anois ag Ryan McGreedy. An dá thaobh ag tuirsiú, dé chúis ná beadh, fé teas millteach anseo atáimid. Leis an ceann seo fágtha istigh go dtí imeall na cearnóige, brú ansan ar fud na háite, bhí sé ag preabadh, tá calaois feicthe ag an réiteoir, ní aontaíonn muintir Chill Chainnigh in aon chor leis sin istigh. Ach, bhuel, níl ach fear amháin i bhfeighil agus sin é Andrew Smith. Deacair a rá cad a bhí le feiscint istigh ansan ach ní fhaca mórán i ndáiríre. Ach ag an deireadh, Andrew Smith ag bronnadh cic saor ar Londain agus deis éasca scórála anois le teacht agus seans an farasbarr sin a shíneadh amach písín eile. Anois an clog ag rá go bhfuil 5 nóiméad nó mar sin agus pé méid eile gur stopadh an clog i gcomhair nach bhfuil súil agam air anseo. Má sea, T-am ag imeacht anseo sa tarna cluiche leathcheannais. Deis éasca ag Londain díreach os comhair an chúil ag Redican agus, bhuel, an bhearna thar n-ais dtí cúl glan arís. Céad scór le 7 nóiméad ag Londain. Seilbh anois an-thábhachtach ar fad. Bhfuil cúl in Cill Chainnigh? Chun iad a tharraingt thar n-ais. Nó an féidir le Londain an farasbarr seo a choimeád agus an clog ag imirt síos? Bhuel, tá an pheil ag na Cait agus tá rud amháin ar a n-intinn, dul ar an ionsaí ach tá sé sin beagnach caillte. Goideadh thar n-ais ag an deireadh. Malone ag déanamh obair mhaith istigh ansan an lámh in airde ag an réiteoir agus an cic saor rith agus ruathar mar an-sprid peile i ndáiríre i gCill Chainnigh le feiscint anseo tráthnóna. Agus ag an deireadh, ceann san oibrithe ó dhuine go duine, tá an-chlisteacht sa ghluaiseacht seo dtí imeall na cearnóige, ó ag an deireadh, deis Dylan Simpson, blocáilte tar éis gluaiseacht iontach agus d'fhéadfá a bheith cinnte go raibh sé sin cleachtaithe ar an bpáirc traenála. Thuigeadar go díreach cá raibh gach éinne le dul. Bhí Dylan Simpson istigh ar imeall na cearnóige ach ní fáil go haon rud é mar go bhfaighidh siad an cic 5 mhéadar agus 40. Agus sea, tá an cic 5 mhéadar agus 40 le teacht ach bhí deis glórmhar ansan ag Simpson ar chúl. Ach obair mhaith istigh an cúl báire. Dráma go deireadh anso. 3 chúilín idir na foirne. 1-15 le 0-15. Agus sin sna nóiméidí deireanach ansan. Bhuel, sin fear gur féidir brath air, James Carroll a thógfaidh an ceann seo. Cluiche maith imeartha aige siúd. Agus, bhuel, tá scór ag teastáil ó Chill Chainnigh. Cuimhnigh, caithfidh toradh bheith againn anseo tráthnóna má táimid cothrom ag deireadh. Bhuel, beidh am breise, uimhir a 23 istigh ansan ar fhoireann Londain, sin é Kieran Clarke. Agus fágann na páirce Seán Hickey, cluiche maith imeartha ansan ag Hickey. Agus, bhuel, tá an cic le teacht anois. Athrú eile déanta ansan uimhir 26 istigh in ionad 15. Sin é James Cawley. Istigh in ionad Ali Kearney agus tá Kearney ag fáil bualadh bos maith mar fuair sé siúd an cúl cinniúnach ansan. Shíl mé gur cic 5 mhéadar agus 40 ach ní hea, cic saor a bheidh ann ag an deireadh. Agus ag Cill Chainnigh a bheidh agus ag James Carroll agus seo deis anois an bhearna sin a laghdú. Brú air. Seo chugainn James Carroll. Iarratas aige. Cruinneas aige. Tá go deimhin. Brat bán. Cúilín amháin. A shíleann anois go bhfuil an bhearna thar n-ais arís go dtí 2 chúilín anseo. T-am ag imeacht fé bhun 2 nóiméad den am agus pé méid stopanna eile a bhí curtha leis an gcluiche ansan. Anois beidh Londain ag iarraidh an pheil a choimeád agus féachaint an féidir scór amháin eile b'fhéidir dá bhfaighidís 2 phointe dhéanfadh sé an gnó dóibh. Ach tá an dá thaobh ag luí amach orthu fhéinig an ceann so a bhuachaint agus a bheith le Nua Eabhrach ag leathuair tar éis a haon Dé Domhnaigh i bPáirc an Chrócaigh, cluiche a bheidh le feiscint arís ar YouTube TG4 agus tá. Tá's againn go bhfuil Nua Eabhrac ann. Bua maith ar Warwickshire níos túisce, 2 12 le 1 11. Ach ag an staid seo, Londain 2 chúilín chun na maitheasa anseo. Agus, bhuel, am fós le dul. Seilbh an rud is tábhachtaí b'fhéidir ag an staid seo. Ag brú isteach dtí an taobh thíos atá siad. Ar ais isteach sa lár, ní bheidh fonn orthu é a chailliúint. Tá siad socair go maith, Ryan O'Connell. An fear lár páirce, Noel Maher, agus sárchluiche mar chaptaen. Dtí Morris, dtí an cúl báire anois. Caolán Doyle. Triailfidh sé cúilín, iarracht Gary Owen leis an gciotóg ag taisteal. Caolán Doyle le scór míorúilteach an cluiche! Á, a leithéid de chúilín ag an gcúl báire! Caolán Doyle le scór dochreidte ar fad ar fad agus b'fhéidir anois gur leor é sin. 1, 17 le 0, 16, tá ceithre chúilín eatarthu ach scór míorúilteach amach is amach ansan aige. Athrú eile ansan, uimhir a 26, teacht isteach ar an bpáirc agus sin é James Cawley. An t-am geall le bheith caite ó thaobh gnáth-am de, tá an 60 istigh ach tá stopanna go leor. Réiteoir ag míniú dé chúis na moille ansan. Ach sárchúilín ansan ag Caolán Doyle. Ceithre chúilín idir na foirne. Leis an ceann seo buaite arís, tá Londain ag críochnú go láidir. Deis ansan ag Kieran Clarke ach ag sciorradh thar go hainge fad na talún ag an deireadh. Agus deis ag Cill Chainnigh teacht ní mór dóibh anois scór a aimsiú go luath. Tá sé ag teastáil uathu. Dáiríre thugadar an-chluiche dúinn ar fad ansan dá thaobh. Fé teas agus brothall millteach. Ach b'fhéidir an cúl sin ag Londain leathshlí tríd an tarna leath ag Ali Kearney an difríocht eatarthu. Scór cinniúnach go cinnte. Seo chugainn anois Thomas Mullally. Aistrigh Ciarán Wallace, fillte ón Astráil. Tá sé chomh te anseo is a bheadh in aon áit san Astráil, déanaim amach. Anois an féidir le Cill Chainnigh scór eile a chruthú ar chuma éigint ansan. Tá siad fós ag taisteal leo. Ceann gairid istigh ansan ach ag an deireadh na geansaithe glasa ábalta é sin a ghoideadh thar n-ais agus sin mar atá déanta. Glan amach, gan a bheith iontach, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach, ní dhéanfaidh go deimhin, tá beirt ó Chill Chainnigh ach ag an deireadh sin fear amháin ó Londain, Eoin McGivney, atá tar éis é sin a smachtú, beirt in aghaidh duine amháin ach bhuaigh an t-aon amháin é sin, déanta go maith ag McGivney. Agus Londain ag críochnú go láidir. An fear mór láidir i lár páirce Redican ag teacht tríd, cúpla cic saor maith aimsithe aige siúd. Tá sé stoptha láithreach ansan os comhair an réiteora. Ach ag an deireadh, an imirt ag leanúint ar aghaidh ansan. Tá 2 nóiméad os cionn an 30 caite. An cic saor ag Cill Chainnigh. Glaoite thar n-ais ansan agus ag an deireadh. An cic sin le teacht amach nó isteach is dóigh liom. Réiteoir ag míniú dé chúis cic saor amach a bheidh ag Cill Chainnigh. Tá flare lasta ag duine éigin taobh thiar den chúl ansan, déanaim amach chomh maith. Agus, bhuel, níl ann ach cluiche leathcheannais ach tá Cill Chainnigh ag an staid seo in uachtar. Agus iad a bheidh breá, nó tá Londain in uachtar, tá an cic saor le teacht ag Cill Chainnigh agus, bhuel, tá an t-am á mheilt agus sin an príomhrud anseo. Ach tá ceithre chúilín eatarthu agus sin dhá scór. Dá mbeadh ceann amháin ann, bheadh deis tabhairt fé dhá phointe nó cúl. Ach le dhá scór, Obair le déanamh ag Cill Chainnigh. Seo chugainn arís iad Conor Walsh. Ag dul ar ruathar, tá mé cinnte go bhfuil sé seo cleachta go maith acu. Agus más féidir leo scór amháin a aimsiú, tá an tabharfaidh siad fén ceann eile. Anois tá an ceann seo glaoite ag Mick Malone. Fágfaidh siad fé dheireadh ag Nathan Sherry, comhchaptaen na foirne ó Bhaile Mhic Andáin. Agus diaidh ar ndiaidh an rud nach bhfuil uathu ná an pheil a chailliúint. Fuair siad an tarna deis ansan agus Darragh Hartley, fuair sé 2 phointe maith, isteach sa chúinne a théann siad. Obair le déanamh istigh ansan, díreach laistigh den líne coimeádaithe laistigh ag Ethan Phelan agus thar n-ais dtí Nathan Sherry. Tá sé deacair orthu tabhairt fé scór. B'fhéidir go bhfuil deis anois le teacht ag Mick Malone. Na seanfhondúirí na foirne, Malone ag dul tríd ansan, Mick Malone ag scaoileadh fé. Ó, an rud deiridh, bhuel bhí brú ansan agus é ag dul tríd. Gheobhaidh sé cic saor. Agus deis scórála le teacht ag Cill Chainnigh. Dream ag an deireadh anso, tá an líne bán tarraingthe ansan agus ní maith le muintir Londain é sin ach tá an cic saor le teacht Ag Cill Chainnigh ag seasamh os a chionn tá James Carroll agus deis anois le teacht ag deireadh na himeartha anseo. Athrú eile, uimhir 22 ag teacht isteach ar fhoireann Londan, sin é Niall Duggan agus ag fágáil na páirce Conor Redican, athchuid déanta. Imreoirí ag tuirsiú ansan, tá an clog ag rá liomsa go bhfuilimid ag 34 18, níl radharc agam ar an gceann atá ag comhaireamh i leith síos ach rud amháin atá cinnte, ní mórán atá fágtha anseo i mBaile an Aba. Anois, an ceann san ag James Carroll. Is dóigh liom go gcuirfidh sé thar an trasnán agus féachaint an féidir an cic amach a bhuachaint. Ceann san ardaithe isteach thar an trasnán gan straon ar bith. 0-17 anois ag Cill Chainnigh, 1-17 ag Londain agus ciallaíonn sé sin go bhfuilimid thar n-ais ag cluiche d'aon scór amháin anseo i mBaile an Aba agus cúl eatarthu. An-chluiche. An dá thaobh ag déanamh gach dícheall dul dtí'n cluiche ceannais. Cluiche breá spórtúil peile ach is dócha b'fhéidir thar aon rud eile na rialacha nua tar éis cur leis an gcluiche agus Iarrachtaí iontach gabhálacha san aer agus mar sin féach an ceann san ag sciorradh thart go héinne. An féidir le Cill Chainnigh an ceann san a bhuachaint? Bhuel, beidh cic sleasa acu. Beidh cic sleasa acu agus b'fhéidir go mbeidh deis amháin eile ag na Cait. Cúl nó dada, sin eile a dhéanfaidh an gnó anseo. Níl an bonnán séidthe, dar ndóigh. Bhuel, tá an bonnán séidthe ach tá cead leanúint ar aghaidh leis an imirt. Caithfidh siad seilbh a bhuachaint istigh. Tá sé ag Walter. Walter Moore ansan le seilbh. Bhfuil cic saor aige? Tá! Tá cic saor buaite istigh ag Walter Moore Walsh. Chuaigh sé in airde sna frathacha ansan. Seilbh buailte, ceann tapaidh tó. Ó, níl cead aige an ceann mear a thógaint. Bhí sé ag iarraidh ceann tapaidh a thógaint ansan. Ach an réiteoir ag míniú ansan dé chúis nach bhfuil sé sin ceadaithe. N'fheadar. Bhuel, faraor seo. An méid daoine, tá líne glasa ansan. Tá cárta dubh nochta anseo chomh maith d'fhear Londain agus uimhir a sé is dóigh liom, Ryan McGreedy, bhuel, ní chífidh sé siúd aon aicsean eile ar feadh tamaillín. Sé sin anois, an rud atá le déanamh ag Cill Chainnigh ná cúl a aimsiú. Tá fear maith i mbun an chúraim, James Carroll, ach féach an méid daoine atá os a chomhair amach agus ní dhéanfaidh aon ní anois ach an ceann san a chur isteach sa chúl. Bhuel, tá sé seo cleachta ar an bpáirc acu, caithfidh go bhfuil. Agus, bhuel, tá sé deacair duine a tharrac fé chúl, dul ó dhuine go duine. Tá an pheil anso amuigh ar nós práta te, tá sé ag dul níos sia ón gcúl. Mick Malone anois, b'fhéidir nach é sin an rud a bhí uathu. Ach tá an bonnán séidthe, cuimhnigh anois, nuair a imreoidh an liathróid seo as imirt, sin é é. Murach go bhfaighidh Cill Chainnigh cúl anso. Dráma go fíor dheireadh na himeartha. An ceann san ag sleamhnú fad istigh ansan. Tá sé ag Londain. An féidir é a ghlanadh? Ní féidir. Tá cic saor amach gnóthaithe agus b'fhéidir gur leor é sin. Tá sé curtha thar an líne agus is dóigh liom gur leor sin. Bhfuil an réiteoir ag rá go bhfuil an cluiche thart? Níl. Tá an lámh in airde aige. Tá sé chun an cic saor a thabhairt fós nó cic saor isteach is dóigh liom. Cic 5 mhéadar agus 40? Bhuel, d'éirigh le duine éigin lámh a chur leis sin, le cos a chur leis ag an deireadh, tá ráite liom. Bhuel, tá Cill Chainnigh ag fáil seansanna anseo. Tá siad ag fáil na ndeiseanna. 8 nóiméad os cionn an 30. James Carroll arís. An féidir leo cúl a chruthú? Raghaidh siad gairid. Cuimhnigh go bhfuil an bonnán séidthe le tamall, ach leanfaimís ar aghaidh go dtí go mbeidh an ceann imithe ar fad. as imirt agus bhfuil slí éigin tríd? Bhfuil cúl iontu? Sin í an cheist. Bhí leathsheans ansan acu. Walter an fear ceart ag dul isteach. Bhfuil calaois? Tá calaois eile ansan feicthe. Walter Moore Walsh tarraingthe chun talún. Níl cead an cic saor tógtha. Tá sé stoptha. Bhuel, tá dráma ambaist go deireadh na himeartha anseo. Líne eile tarraingthe, beidh sé rite as péint sula mbeidh an tráthnóna istigh le cúrsaí mar atá. Thar n-ais a théann siad. Bhfuil aon slí tríd ag Cill Chainnigh? Cúl. Sin eile a dhéanfaidh. Tá siad ag troid le misneach agus le croí agus le hanam anseo go deireadh na himeartha. Ach caithfidh duine éigin tabhairt fé chúl. Sin eile a dhéanfaidh an gnó. Tá calaois eile ansan feicthe ag an réiteoir. Ní fhaca mise é sin. Ó, bhíodar ag sárú ansan ó thaobh uimhreacha de. Agus, bhuel, tá gach aon rud le feiscint anseo. Sea, bhí fear sa mbreis thuas ansan ag Londain is cosúil, agus an fear atá ciontach ná Eoin McGivney is dóigh liom. Thóg sé tamaillín ansan. Bhuel, níl fhios ag éinne cad tá ag tarlú ansan. Tá go leor thar n-ais. Agus tá sé seo teacht teasaí anseo ag an staid áirithe seo. Ní dóigh liom go raibh treoir thar n-ais ag an staid áirithe seo ag Londain ach ag an deireadh tá, táimid thar n-ais ó thaobh uimhreacha. Bhuel, táimid ag imirt beagnach 10 nóiméad, táimid 9 nóiméad agus soicindí os cionn an 30. Cúl, sin eile. Mick Malone ag teacht tríd, an pas tugtha uaidh, blocáil maith déanta, b'fhéidir go bhfuil an tarna deis istigh ansan más féidir le Londain piocadh den talamh, shíl mise, ach tá seilbh ag Cill Chainnigh i gcónaí, tá na Cait ag troid go fíordheireadh na himeartha anseo. Ana-chroí, ana-anam istigh iontu agus an cúl báire anois chun tosaigh. Sin é Karol Downey, fuair sé cúilín iontach níos luaithe dóibh ó chic saor agus an fear céanna ag stiúrú cúrsaí, Mick Malone. Bhfuil éinne ábalta an cúl sin a chur isteach? Sin eile a dhéanfaidh chun sinn a thabhairt dtí am breise agus i ndáiríre bheadh sé cóir do Chill Chainnigh. Is dóigh liom go bhfuil sé sin caillte acu. Tá, déanfaidh sé do Londain é sin a chur thar an líne. Tá sé curtha, curtha, curtha thar an líne agus tá an fheadóg dheiridh séidte anseo. Críoch drámatúil. Bheadh trua agus do chroí ag dul amach do Londain, do Chill Chainnigh. Thugadar gach rud dá raibh iontu ach beidh athimirt mar a bhí i gcluiche ceannais na bliana seo caite i bPáirc an Chrócaigh Dé Domhnaigh, Londain agus Nua Eabhrac i gcluiche ceannais sóisir na bliana 2025 agus críoch drámatúil anseo. Cill Chainnigh ag troid go fíordheireadh, cluiche iontach anseo ach tugtha leo ag an deireadh ag Londain. An scór deiridh anseo i mBaile an Aba, na teasa agus na gréine, 3 chúilín eatarthu, 1-17 ag Londain, 17 gcúilín ag Cill Chainnigh. Walsh, D'imir sé rugbaí le Cúige Laighean. Tá ciotóg maith ag an bhfear céanna agus tá scór maith ansan aige. An-iarracht ag Walter Walsh. Spás agus roghanna agus deiseanna ag oscailt os a chomhair. Casann Ali Carney ansan agus tá an liúraigh ón lucht éisteachta ag insint go bhfuil scór maith. Scóráil ag teacht. Ag Londain, ceann san scaoilte agus tá sé sin thar an trasnán. Tá an dá phointe aimsithe ansan ag Dara Hartley. Maher, captaen na foirne ag Londain. Maher ag aimsiú scór den scoth ach ba cheart go mbeadh sé sin glanta roimhe sin ag Cill Chainnigh. An. Seo iarracht anois. Noel Maher ag taisteal díreach thar an spota dubh ansan. Ardchúilín. Goff. Pas tugtha laistigh. B'fhéidir go bhfuil seans ar scór an ceann san ag taisteal agus tá sé ag Cill Chainnigh. Cúilín ag Fionn Cody. Sé Walter Walsh le Carroll. Oibrithe tríd. Deis ag an lántosaí. Caleb Roche. An ceann san ag taisteal, ag taisteal agus tá an cúilín aige. Ana-scór ansan ag. Iarracht ansan ag James Carroll ag taisteal agus tá sé aige! 2 phointe ó chic saor ansan. Scór den chéad scoth! Isteach dtí'n taobh thall agus deis i gcónaí ag Christopher Morris. Tá an ceann san tomhaiste agus tomhaiste go maith ansan ag Christopher Morris. Scór sin deis pas a chur isteach dtí Seán Hickey agus seans scórála eile, bhuel sin deis iontach cruthaithe agus críochnaithe ansan. Sin deis pas a chur isteach dtí Seán Hickey agus seans scórála eile, bhuel sin deis iontach cruthaithe agus críochnaithe ansan. An cúl báire ag teacht amach, tá seilbh istigh ansan ag Walter Walsh, deis aige, ó ag an deireadh ar dheis, bhuel cic 5 mhéadar agus 40 ag an deireadh. Cic lántosaí Seán Hickey duine acu. Third phase scór an ceann san treoraithe thar an trasnán agus sin cúilín den chéad scoth ag Leon Walter Walsh. B'fhéidir go bhfuil deis ar chúl ag an deireadh tá an ceann san. Bhuel tá brú Walsh! Stop ar an líne b'fhéidir go bhfuil an tarna seans tá Londain ag maireachtaint go contúirteach. Ón Ghleann Mór glaoite isteach tá a iarracht siúd thar an trasnán. Scór maith ansan ag Cill Chainnigh. Agus ceann a theastaigh, ciallaíonn sé sin go bhfuil siad gar don turas so agus isteach dtí lámha Dylan Simpson agus tá sé sin ag an deireadh thar an trasnán. Clisteacht ansan ag Carroll. Chonaic sé go raibh deis ag Noel Maher, captaen na foirne, an ceann san ag ardú, fós ag ardú ach tá an cruinneas aige, tá an dá phointe aige agus mar a dhein sé sa chéad leath. Sin é Caolán Doyle. Thar n-ais dtí'n captaen Noel Maher an ceann seo tomhaiste agus tomhaiste go paiteanta aige. 2 phointe eile ansan ag Noel Maher, 2 cheann ag preabadh. Bhfuil calaois istigh ansan? Tá go deimhin. Bhí seilbh ag Kearney, na cosa bainte dhe agus an réiteoir Smith ag cur cúl chun na maitheasa. Seo chugainn é, níl sé buailte go maith in aon chor aige. Sábháilte ag an deireadh ag Karol Downey agus cic saor amach a deir an réiteoir. Thar n-ais dtí Christopher Morris. Spás ag oscailt os a comhair. Tá an ceann seo sleamhnaithe tríd, b'fhéidir go dtiocfaidh an cúl anois agus tá sé ag Ali Kearney. Gach scór tábhachtach ag an staid seo den chluiche, an ceann san ag ardú. Is leor an nod ón lucht leanta le rá go bhfuil sé sin treoraithe thar an trasnán go. Nóiméad anuas. Deis ag an deireadh ag James Carroll an ceann san ag casadh. Ag casadh, tá an maor ag dul don bhrat, ceann bán atá roghnaithe. Is cuma é sin, scór is ea é.